Tu sun inah i lungngaih khop ding inah Lai Siangtho kong tangtelna a masa in simna nei masa nuam hang. Isaiah 59, a neu 1na le 2na. Isaiah 59, 1na le 2na ah, a honkhia zo lo dingin Topa zawngkhal lo a, khua a za thei lo dingin a bil ngong lo hi. Ahi hangin note mawhnate in note le na Pasian uh kikhenna hong piangsak a, amah in note hong zak theih loh nadingin na khialhnate uh ama maitang liah hi. A huh dingin ah Mate a lian 28, a neu 6na. Mate 28, 6na ah, 6na le 7na hong simsuak vet ning. Hih lai-ah amah om nawn lo hi. A gensa bangin thokik khinta hi. Hong pai unla amah a kisialna mun hong en un. Tu-in a manlang takin va ciah unla, a nungzuite kiangah sihna pan Jesu kithosak kik khin a, Galilee gam ah note mai-ah a pai ding hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi, ci-in va gen un. Hih ka hong gen thute hoihtakin ciamteh un, a ci hi. Hih ka hong gen thute hoihtakin ciamteh un, a ci hi. I simkhiat Topa kammal a Topan thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno nei ni. A vanglian Topa Pasian, tuni nangman thupha nong pia a, nangmah thawhkik ni zingsang siangtho in Topa na tate nangman nong kithuahpih a, biakpiakna limci hong neisak thei Pasian na min kong pahtawi uh hi. Pa Pasian, hun tomno khat zang ding ka hih manun, nangman Topa na kammalte na mite tungah nangman hong pulak inla, nangma gennop thute nangman hong gen ta in. Pa Pasian, hih laitakah kei ding ka hih manin Topa, nangma i muk le kam dingin hong zang inla, nangma lunggulh thute hong gensak in ci-in ah, Jesu na min tawh na khut sung ki-apin na hehpihna kong ngen Topa Pasian. Amen. Khai le guai, tuni-in ah thawhkikna zingsang in ah Jesu thokik ci-in ah hih thawhkikna a muak dingin i pai a, den-a teci panna i zakte mah bangin ah Pasian zong ompih takpi in ah lamdangin Pasian vangliatna i mu a, i upna sangin Pasian nasepna lamdang lianzaw mu-in nuamtakin biakpiakna khat i neih khit tak ciang, a nihveina biakpiakna tu-in ah hih laitakah Pasian hong kipansak kik thei ahih manin ah i biak Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. I Pasian pen hoih ngiat in ah ei lametna sang le ei upna sangin ah a hoih tawntung le ama hong hehpihna a lian tawntung Pasian in tuni ciang dong eite hong kemin a diakdiakin thawhkik huang sung teng bang khonsia nuam mahmah hi taleh Topan thupha hong pia in, eite khat zong hih lai-ah kikhawm ding cian lo in ah Topan hong puak in ah hong ompih in amah biakpiakna hong piasak ahih manin ah i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tu sun in ah i lungngaih khop dingin ah i thulu dingin ah bang thulu tawh kikum leng ut ka hiam cih leh, a lamdang itna hong ci leng pen tua itna pen lamdang lel hi kha ding hi mah tawh. Ahi zongin ah tua hi lo zaw in ah itna lamdang ci-in ah thulu guangin tua tawh kikum khawm nuam hi hang. A lamdang itna ci leng ang bel lamdang lel kha ding hi mah tawh. Ahi zongin ah i thulu ah itna a lamdang, itna lamdang i cih tak ciangin ah leitungah ki-itnate i a tungah a tuanga itna a lamdang mahmah tawh eite hong ki-itna pen itna lamdang hi ngiat hi. Halleluiah. Tua itna i lamdanna hang tawh eite hih laitakah tuni in ah amah bia-in, amah tawh kikhawlkhawmin, amah phatin i om theihna pen itna a lamdang Topa in hong neih manin ah tuni in amah a bia theite i hihna Pasian hong kilangsak hi. Hi in ah Billy Graham in bang ci ngei hiam cih leh, hih thawhkik tawh kizui in ah ama thugenna khat ah a genteh kammal khat in bang gen ngei hiam cih leh, kei pen thu um lo mi khat hi leng ci. Hih thu um mite ka langpan nading pen thawhkikna tawh nakpi takin ka langpan ding hi ci. Bang hang hiam cih leh thu um mite i upna pen hih thawhkikna ahih manin ah tua tawh langpan ning ci hi. Eite upna in ah thawhkikna a um i hih manin ah thu um lo mite hong langpan theih nading pen tua hi a ci hi. Eite in ah thokik nawn lo ding cih upna nei lo. Mataw ina, thokik ngeingei ding cih upna a neite pen Billy Graham in ah kei bel thu um lo khat hi zen leng bel tua tawh nakpi takin langpan ning a ci hi. I uppa pen mite i makaite mah bangin si a, mite kumpite mah bangin si-in, ahi zongin ah a thokik lo Pasian hi lo hi. Halleluiah! Halleluiah! I uppa pen thokik a, tua thawhkikna hangin tunin nakpi takin eite in ah amah bia-in, amah min phatin ah, amah tawh nakpi takin kilawmta in i kinai theih nadingin ah amah i nungzuih theihna pen thawhkikna vangliatna hang na hi hi. Tua leh Africa gamah Islam upna panin ah pasal khat piangthak hi ci. Piangthak in Khristian a suah tak ciangin ah, Islam lawmte in ah bangci dot uh hiam cih leh, nang bang hangin ah upna, eima i Islam upna panin ah nang bang hangin ah Khristian suak mawk na hi hiam? Bang kilamdang tua na hi hiam? Biakna mah hi lo hi hiam? Upna kibang lel hi hang. I biak dan zong kilamdang lo hi. Ahi hang ei a pen cil zaw hi. Muhammad hong hilhte, Muhammad hong cihte pen cil zaw in ah uptak zaw le uphuai zaw hi ci. Ci bang nakpi takin ah a upna khelna hang dong hi ci. Ahi zongin ah hih pa in bangci dawn hiam cih leh, gentehna in ah khualzin mi nih lamton dinga lam hong pai ding uh hi ci. Hong pai, hong pai ding uh a, ahi zong mun khat panah lamka nih na om ding hi ci. Tua lamka i tun tak ciangin ah koi lam pai ding ci-in ah i thei kei ding a ci. Tua laitakin ah dot ding mi nih om henla, khat pen a si hi henla, khat pen a hing hi leh, hih lamka koi lam pai zaw dingin ah, hih lamka koi lam pai lo zaw ding ka hiam ci-in dot ding nih a om tak ciangin ah, kei bang hi leng, kei ka hih leh, hi zen. Ken pen tua a si ka dong kei ding a, a hing dongin ka pai nading lampi a ka pen teltakin ah ka theih ciang ka pai ding hi ci. Halleluiah! Halleluiah! Muhammad si-in ah i dot hangin hong dawng lo ding hi a ci hi. Jesu si-in hing kik a na pai nading lampi hong hilh ding hi, ci-in teci a pang hi. Halleluiah! Sanggamte, tuni in ah hih itna lamdang tawh kituakin ah thu thum khawngin kikum leng ut hi hang. Itna lamdang in ah Pasian hong itna pen lian mahmah, lamdang mahmah bek tham lo in ah, a khatna ah tua itna lamdang pen bang hiam cih leh, mawh nei lo mite adingin ah sih lel ding bel Lai Siangtho sungah a hi thei mah hi ci hi ve. Ahi zongin ah mawh neite adinga sihna pen Jesu in a thuakna hangin mawh neite a it manin ah itna a lamdang hi. Halleluiah. Ei pen ei tungah hong mawh lote pen ki-it lel mah hi ve. Ei pen hong nawngkaisak lo ahih ciang maw. Ahi zong ei hong langpana hong sim mawhmawhte bel it ding hamsa mahmah hi ve. Tua pen mihingte i dinmun hi. Ahi zongin ah Jesu i dinmun, Pasian dinmun pen tua hi lo in ah, amah it lo, mawh kisa a bang hiam khat a bangte adinga a nuntakna pia a itna a neih pen nambat khatna, hih thawhkikna hanga a lamdang mahmah i muh itna lamdang tua na hi hi. Halleluiah. Tua pen Rom a lian 5 a neu 8 pan 9 en lehang. Rom a lian 5 a neu 8 pan 9. I nuntakna sungah Pasian adingin pen a lamdang lua in ah ngaihsut, hih ci ngaihsut lehang, mawhnei mahmah khat, ahih kei leh mawhnei het lo khat, ahih kei leh mi a thusim lo khat, cih khat peuh, mudah in ah dan pia gawp in cih dan hi lo zaw in ah, amah in ah bangzah ciangin ah a itna lak veve hiam cih leh, Rom a lian 5 a neu 8 pan 9, ahi zongin eite mawhnei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi ci. 9 na, ama sihna hangin tu-in Pasian tawh kipawl thei i hih manin Pasian hehpihna hangin gimna panin zong suahtak zawkna, a lamdang suahtak zawkna hong pia lai hi ci. Mah tawh hih laitakah i nuntakna sungah Pasian tawh i kipawl theih nading, Pasian tawh i kizop theih nading, Pasian adinginah mi manpha i suah nadinginah it bang lo napi inah hong itin hong sihna, hong thawhkikna pen itna lamdang nambat khatna hi. Halleluiah. I Pasian pen itna a nei Pasian. I mawhnate pen hong thuk pah hi zen leh, mihingte i mai-ah thu kikhen a kithuk pahpah hi zen lehang, i Pasian hong it dan, hong thuhkik ding dan tuat leng pen ngaihsut zawh hi lo hi. Mah tawh i thuak zawh ding khat zong om lo hi. I neu lai-in, i sangkah lai-in, kei bang ka neu lai ka sangkah lai-inah ka siate khat pen lai la hong tam hilh ngei khol lo a, a lah ciat mahmah bilbel. Hi in zu khamsa sang hong kah den ahih cianga zu a kham khit nak leh bangci, engsa bawl dinginah ama deihdan a phiman ding a, yang tensia bang leh ama i tuatciat ama deihdan tawh a kituah kei leh lungkim lo hi pong ahi ve. Zu khamsa hong kuan ahih cianga tuatciat ama deihdan tawh kibang lian a i tuat kei leh pen bangci, i laibu bal kekinah sabuai, amah sia sabuai om in, tua sia sabuai nuai-ah hih dana hong dingsak mawk e. Hih dana hong dingsak in tua pen minute 10, 20 sung leh kitang thei nawn lo mah tawh. Phulto kha leng la bangci, pudung ci hong sat suk lian. Tua ciang tusuk leng la bangci, hong sat phei leuleu. Dan thuak hak mahmah hi mai tua pen. Tua ciang bang hi lai, hong sat ding tak ciangah pen khualam khawng pen i sangkimah ciangkang khiah theih ding tam mahmah hi ve maw, hong sat nading pen. Ciangkang hong khiaksakinah a meng pen hih tantan hawi ding hi sese ve. Maisak lo ding tua ciangkang pen. Hih tantan a meng hawi dinah tua tawh lawng pen i ten le i zadang lemto tektek din zadang sat ding hi sese. Tua pen thuak hak mahmah maw. Tua khit tak ciang bangci, tua hong hihsak kei leh pidan lai-inah, pidan tawh hih cin hih kil phei teng sat ahih kei leh hong cisakinah hih phei teng sat. Tua dan thuak pen nuam vet lo. Ahi zonginah tua pen leitung hi lai hi. Pasian hehna a thuak ding hi leng tua sangin baih lo zaw kha ding hi sanggamte. Hamsa mahmah ding hi gawtmunah. Ahi zonginah Topan hong it inah tuni inah thawhkikna tawh eite itna hong lak tua Jesu hi. Halleluiah. I Pasian pen itna hong lak, thawhkikna tawh itna hong lak Pasian ahih mahmah banginah eite mawhnei i hih laitakinah singlamteh tungah si-in hong taninah han sungah kisialin a ni thum ni-in eite mawhna khempeuh panah a mai dingin sihna zo-in mawhna khempeuh siangsakin eite hong tan dinginah itna hong lak Pasian ahi hi. Halleluiah. A nihna ah bang hiam cihleh Jesu hong itzia pen a lamdang mahmah ahihna pen amah muangta leng, muangta kei leng, umta leng, umta kei leng, zahpihta leng, simmawhta leng hong it veve hi ci. Halleluiah. Tua pen Korin masa lian 15 a neu 1 pan 10 ah kimu thei inah, tua sungah bang hiam cihleh a diakdiakinah Korin masa a lian 15 a neu 5na en lehang, Topa i hong itna, Pasian i hong itna pen Peter inah Jesu pen nakpi taka nial aina, ahih kei leh Mate lian 26 a neu 70 pan 74 ahi zonah, Luka 25, Luka a lian 23:54 pan 62 ciang ahi zong en suk lehang, Peter inah Jesu pen a nung zuizui napi inah muang ngam lah hi zen ahi ve. Um ngam lo inah thum vei bang na nial hi ei. Muang ngam vet lo ci ni. A nial vinven ahi ve. Thei kha keng a ci ahi ve. Tua na cih pa uh, gentehna Roma galkapte kei leh amah man nuam siampite ahi zonginah, hua Jesu na thei kha na, hua pa nungzui lo na hia, thei kha keng. Tua na cih pa uh kua hiam hi lai zen ahi ve. A nung zuizui inah thei keng, kua hiam Tua bangin ah a um lo lai ahi lo, ahi zongin ah a muang ngamlahpa, a nialpa pen Jesu a thawhkik tak ciangin ah kimuhpih a a neih Peter na hi hi. Halleluiah. A nialpa Topa in ah it hi. Ei zong Jesu nial kha ngei ding hi hang sanggamte. Nang zong nial kha ngei teh, ken zong nial kha ngei ning. Ama nungzui ci napi hangin ah leitung deihna, leitung ci le sa hangin ah i nialkhakna tampi tak om ding hi. Ahih kei leh Jesu zumpih ngam lo, ahih kei leh Jesu daipih ngam lo, ahih kei leh Jesu peuh bangci koih lel nuam in ah ei deih khat sem nuam. Ahi zongin ah tua banga nial a i zumpih ngam loh laitakin ah Jesu in ah thawhkikna tawh a itna hong lakin ah hong kimuhpih veve hi. Hong kimuhpih veve hi sanggamte. Nang hong it pen a dangte in zong it mah inteh, midangte in zong it inteh, ahi hang Jesu a val in ah hong it ding dang om lo kha ding hi. Jesu itna zah val hong it ding pen tawm kha ding ahih manin ah tuni-in ah tua itna lamdang i theih a i san leh tuni-a thawhkik in pen ei a dingin ah lamdang mahmah in ah vanglian ding hi. Halleluiah. I ngeina seh lel a ahih leh hong lamdang het lo lel ding hi. Khuado pawi bawl mang bang lel ding a, ahih kei leh sial sawm bawl mang bang lel ding a, a ngei kum sial ah a ngei mang bang kha lel ding hi. Ahi zongin tuni-in ah nang tua Jesu hong it mahmahna tel in ah ka nialkhakna pan ahih kei leh amah in ah kei tangin si, ahih kei leh ama hangin kei nungta ing, ama hangin ka mawhmai ci-in nang na tel a, nang na theih leh tua Jesu pen tuni-in ah a thawhkikna pen hong manpha ding hi. Hong manpha ding ahih manin ah i nuntakna sungah tua pen i tel ngiat ding nakpi takin ah thangpi nuam hing. Tua bek tham lo-in ah a nungzui 12te in ah Jesu pen tel mahmah napi uh in ah, thei mahmah napi in a kimat tak ciangin ah khat bekin zong Jesu a ni katin zui in ah khat bekin zong ka siapa uh, ka makaipa uh ci ngam lo hi. A vekpi un taisan man, buk mangsan khin uh hi. Khat bek kilang in ah Jesu i puak ding singlamteh a puakpih khat bek om lo hi. A vek un taisan khin uh hi. Tuni-in ah thu um mite hong challenge nuam hing. Nakpi takin ah gen nuam hi hang. Jesu nungzui hi in ah, a kum a kithuah hi in ah, ahi zongin ah a sih ding singlamteh a puak ding tak ciang khat bekin dawn ngam lo hi. Sanggamte, tu laitakin ah nang le kei e, i nuntakna tu laitakin ah Jesu hangin ah thuak ding om leh, Jesu min hangin ah bawlsiat ding om leh, nungzuite i bang kha diam? Ken thei keng ci-in ah Peter bangin i pau kha diam? Ahih kei leh nungzuite bangin ah kisel in ah kilak ngam loin i om kha ding hiam? I kilak ngam kei leh tua Jesu pen ei adingin manpha lo kha ding hi. A manpha dingin ah tuni-in ah tua Jesu pen ama nungzui, nisim singlamteh pua cih bangin ah ama nungzui in ah nakpi takin ni khatin i pai kei leh Satan in hong khem ding a, i bumang kha ngeingei ding hi. Jesu in bang ci hiam cih leh, mite mai-ah hong zumpih ngam lote, ken vantungah ka Pa mai-ah bang ci, ka zumpih ngam kei ding hi. A Pa mai-ah i din ni tak ciangin ah, ken thei kei veng aw, tel keng hong ci leh en bang ci ding hi hiam? Tuni-in ah kisit pha ding hi hang. I nuntakna pen hun om lai hi. Pasian hong kop hu i neih sung tengin ah, nungzuite bangin buksanin Peter bangin i nialkhak leh, Pasian mai-ah i din tak ciangin ah, Jesu mai-ah i din tak ciangin ah, ken hong thei kei veng aw, nang kua na hia, hong cih ding pen tuni tak tu sun in ah nakpi takin ah i kisit phat ding cih hong gen nuam ing. Tua bek tham lo-in ah, mi kim adingin ah Jesu in ah a itna hong lakin ah, mi kim adingin Jesu hong si hi cih pen Jesu in singlamteh tungah a kammal hi. Ka zo zo hi. A zozo hi. Kizo khinta hi, ci-in a gen kammal pen mikim ading hi, sanggamte. Ama ading a gen hi lo hi Jesu in. Jesu in ah ama ading gen ah, singlamteh tungah ken zo ing ci lo hi. A zozo hi. Singlamteh tungah mawhna thaman khempeuh kithat khin hi a ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Singlamteh tungah mawhna thaman kithat khin in ah, bei ta hi, man ta hi. Kawl Lai Siangtho bang ci, a muhpi bi ci hi maw? Zo. Muh nei nawn lo, nang suakta teh kei suakta ci-in ah Jesu in zo khin, man ta ci kilkel hi. Tua manin ah sanggamte, i nuntakna sungah mikim adingin singlamteh tungah Jesu in zo ahih leh, ei adingin bang kisam hiam cih leh, tuni-a thawhkikna pen na up a, ken ka up leh, tua in ah hong manpha dingin ah, nang tua hangin ah bangci, amah tawh mangkhawm in ah, a thokik khawm a, a nungta khawm dingte hi hi. Zo khin cih tak ciangin ah cian lai hi lo hi. Company nasemte khawng, gentehna company na i sep tak ciang bangci, man khin ahih leh, inspector-te lut in ah, en in ah, man na cih leh man hi mawk ahi ve. I bawl kik ding leh bangci, letmat thuh kik lo a kibawl kik nawn lo. Letmat na thuh leh bangci, nang a khial ci-in hai pah hi. Tua ahih manin ah Jesu in a zawhsa pen bangci, zo ahih manin ah bawl kik nawn lo ding a, na bawl kiksak leh letmat na thuh kik kul ding hi. Jesu tawh agreement na bawl kik kul ding hi. Ahi zongin tua ding biakpiakna dang om nawn lo ci hi. Tua ding kithoihna dang om nawn lo hi ci. Jesu tawh khatvei agreement bawl khin ta, sacho bawl khin ta, Jesu in bangci, inspector sem in ah, man ei, zo khin ing ei, a cih khit nungsang, sep kik ding dang om nawn lo hi. Singlamteh a zo khin ta hi. Tua ahih manin ah a kisem kikkik nawn lo ding Jesu sihna pen mikim a ding ahih manin ah, tua mikim tungah hong kipia gupkhiatna thawhkikna pen tuni-in nang na san a, ken ka san leh hong manpha ding a, tua itna pen ei a dingin hong lamdang mahmah ding hi. Halleluiah. Tua bek tham lo bangci, Korin masa lian 15 a neu 7 ah bangci, a um lo ahi a sanggampa James ahi zongin ah, a um lo tuamtuam mite adingin ah Jesu in ah bangci, itna tawh, tua sihna tawh a sepsakna hi hi. Tua bek tham lo, Johan lian 7 a neu 5na sungah zong, Jesu a um lo mite ading ngiatin zong si hi mawk ahi ve. Leitung adingin a si Jesu hi. Ei in up man hi lo, i hat man zong hi kei. Si a hong lei ding cih pen ama itna hi-in ah, tua dinga hong kum ngiatna hi hi. I kha bek hong gum hi kei ve aw. Halleluiah. I pumpi ngiat nangawn a gum dinga Jesu hong kuanna hi hi. Halleluiah. I taksa ngiatin gupna ngah bek tham loin, khan gupna ngah, taksan gupna ngah ding, zawnna, ngauna, gentheihna pan nangawn a suakta dinga hong lei Jesu hi ve. Tua hong leina pen a tel masasa, a nei masasa, a thei masasa mi hampha hi. Halleluiah. Jesu phat dih ni, khutbetna tawh guai. Tua Jesu in ah nang pen a genthei ding, a cimawh ding leltakah hong lei hi lo hi. Ka taksa, i taksa, na taksa hong lei in ah, na kha adingin ah vantung gam hi-in, na taksa adingin leitungah nopsakna tawh hong lei khawm ahihna pen nakpitakin ah hong gen na hi hi. Tua bek tham lo in ah, amah a bawlsia mite ngiat adingin ah Jesu in ah itna tawh gupkhiatna pia in ah thuaksakna hi hi. Korin masa lian 15 a neu 8na pan 11 sungah a kimu thei hi. Sawltak a lian 8 a neu 1 ahi zongin ah, Sawltak a lian 9 a neu 1 pan 2 ahi zongin ah, Jesu i thawhkikna pen amah a um lo, Paul uh ngiat kudai a um lo pa, bawlsia dinga nungzuite ahi zong, thu-um mite a bawlsia dinga kuan kawikawi pa, a langpang pa, Tua pa ading ngiat nangawnin Jesu a si hi. Halleluiah. Tua pen bang, itna vanglian hi zen ahi ve. Itna vanglian tawh hong it maninah eite pen tua itna in hong khuh tak cianginah i mawhna pen maisak zo a, maisak bek tham loinah bangci laisak ahi. Note mawhna ciamteh nawn kei ning. En bel bangci, mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning ci ve maw? Note mawhna pen mangngilh ngei nawn peuhmah kei ning ci a la in sa maw taw. A taktakinah note mawhna pen ciamteh ngei nawn kei ning a ci zen ahi ve. I mawhna ciamteh nawn lo zah ding donga hong it hi zen hi tua Jesu inah. Ciaptehteh lai ahih leh pen hong it nai lo hi mawk ahi ve. Ei leitung mite bangci, i kihuhna teng khawng, pek khat pek nih ahi zonginah, antang hai khat hai nih ahi zonginah, bang lo khat peuh, tuate pen mattan huana nei hi zen hi ve. Ciamtehteh, ciamtehteh thapai. Kong it hi ve aw, tua zah hi ve, kong itna ci ci thapai mah tawh. Itna i ciaptehteh lai leh bangci, it zo nai lo a kisin ni pan mawk hi ve. Ahi zonginah itna pen na ciapteh nawn lo zah ciangin itna taktak suak pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong it lua ahih manin bangci, Jesu inah na mawhna uh a na khempeuh kong sepsaknate nangawn a vekpi-in ciamteh kei ning, hong it ing a ci lel ahi ve. Hong it ing, ciamteh nawn kei ning. Kei a ding hoihte ciamteh kei ning. Kei a ding siate ciamteh kei ning. Ken hong it ing a ci lel hi sanggamte. Tua pen nang na it a na up leh nang tua itna pen sang ding cina hamphat lo inah leitungah thaman Topan tampi dang pia lai ding ahi ni. A thumna ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, Jesu hong itna pen mihingte tung bekah kilang lo inah, hih leitung nature mah tawh inah, hih tabau ah leitung ngiat mahmah ah a itna hong kilangsak nuamin leitung ngiat ah tua itna pen a masa inah kilangkhiasak ngiat na hi hi. Hong nak it lua mahmah ahihna pen i kha ciang bek cih bel, ciang bek ka cih ciangah a hawmthaw bawl hi peuhmah keng inah, i kha ading ciang hi lo inah i taksa ngiat mahmah ading nangawnah zong a itna pen hong lak lua ahih maninah, tua a itna pen leitungah bang hong ci lah hiam cih leh, leitung ngiatah ama itna pen hong lahna pen bang tawh kilang hiam cih leh, Mate lian 28, a neu 1 pan 4 en lehang, nihna ah hong it lua mahmah ahih manin leitunga omnate khempeuh i tel dinginah zinlingsak hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Hong it ahih maninah Jesu tho hi, sihna zo-in tho hi ci a lahna inah zinlingin mi lokin aina nakpi takin leitungah a itna a lak hi. Leitung in Pasian itna lipkhap hen a ci hi zen hi. Tua zah khopinah leitung nate in a tel ding, ganhing nangawn in a tel ding, singkung lopa in a tel dinginah leitung lok hi Pasian in. Itna tawh leitung lok hi. Tua bek tham lo inah a neu 3na en lehang, hong itna hong lahna pen bangci, vantung mite inah bangci, suangtum sawnkhiasak inah, kilikkhiasak inah, vantung mite i tungah itna nei ahih ciah vantung mite nangawn a na sepsan it in, lei le vanah Pasian itna pen kilangsak. Na khempeuh in Jesu itna lak kawikawi, a vantung mite ngiat in zong tua itna lakkhia cihna hi. Halleluiah. Hih laitakah Billy Graham in a dot mah bangin kei zong thu um lo khat hi leng lamdang ka sak mahmah ding pen Topa Jesu pen a si inah a luang hoih takinah paknamtui tawh sathau namtui tawh kizutin, tua khit tak cianginah dialkang tawh kitun hithet inah puandang pa nawn lo a hankhuk sunga kisial. A thawhkik tak cianginah a puankang teng nusia inah puandang khat a neihna pen koi pan pai ahi tam? A nute gei a va bang lo. Kua mi khat bekbek in Jesu a sih khit ciang ka inn mawh hawh in puan hong kawm zong ci lo lai. Tu lai dan a supermarket a va lei in ah silh cih zong hi lo lai. Pasian ahihna hih laitak kilang hi sanggamte. Halleluiah. I Pasian in puan silh lo cih bang om lo hi. Zawng lo hi zen i Pasian pen. Han pan a kitunna nusia, puan silhsa paikhia. Puan silhsa in paikhia ahih manin ah nungzuite tung kilak, nupite nungzuite tung kilak. Kuaman thei lo. Jesu in a silh ngei puan silh nawn lo. Halleluiah. Halleluiah. Sanggamte, tuni-in ah Jesu i tel loh khak ding dah peuhmah hi. A silh ngeingei puan hong silh lo kha ding hi. Nungzuite in ah a haihna, Lai Siangtho siamten bang ci hiam cih leh, Jesu pen nungzuite tawh kithuah lai-in ah ama omdan le a puan silh ngei dan silh lo hi, cih thu hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah a nungzuite in ah tel lo. Jesu thokik tel lo. Bang hang? Amau Jesu pen a ngeina bangah a om lel ding sa cihna hi. Nang ahi zong kei ka hi zong Jesu a ngeina bangin i tuat khak leh hong kilamdang leh i haih ding a, senpi het lo ding hi. Ahi zongin ah tuni-in ah Jesu haih sawm lo ding hi hang. Jesu in eite hong haih lo-in ah eite hong tel ahih leh en zong amah pen bang puan bang puan silhin bang dan hong kithawi mah ta leh i haih loh ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih laitakah Jesu han pan pusuak in ah puansilh ahih man a puansilh pen nungzuite i ngaihsutna dan puan hi lo a, tua ciang bang ci, hana a hawh, dai hawh nupite in zong amah pen a thokik leh puansilh lo ding maw, ahih kei bang ci ding ci amau lametna tawh kibang lo ahih manin ah tua hangin ah Jesu tel lo uh hi ci. Tua ciangin ah khat ah nungzuite in ah a tel lohna a phadeuh ah bang hiam cih leh, Jesu pen a thawhkik tak ciangin taksa hihna tawh thokik lo-in ah bang ci, vantungmi hihna, Pasian hihna tawh thokik ahih manin kuaman tel lo hi ci. Halleluiah. Mite na tel lohna pen Jesu pen hih taksa biambuam tawh tho lo-in ah glorified body, vangliatna pumpi tawh thokik hi ci. Tua hangin mi in tel zo lo hi. Ahi zongin ah nang gei hong hawh in kei gei hong hawh leh bangzah bangzah vangliatna pumpi tawh hong hawh mah ta leh i tel teitei nadingin tunin Jesu um in ah, Jesu zuan in ah, Jesu khephungah nai semsem ding hi hang. Halleluiah. Amah nai semsem leng a hihna i tel semsem ding a, amah zuan semsem leng amah hihna a phadeuh ahi zaw in i mu kankan lai ding hi. Tua ahih manin ah ama hihna i tel theih nading pen a nai-ah, a khephungah Mary mah bangin ah nai omin Jesu tawh i kizop tawntung ding cih pen thangpi nuam hing. Tua bek tham lo-in ah a neu 4-na, Mate 28 a neu 4-na bang ci hiam cih leh, galkapte nangawn lausak hi ci mawk hi ve. Lingin lau. Jesu itna pen lamdang lua ahih ciangin galkapte in ah bang ci, that khin si khin ahih ciangin zo kisa mahmah, a han kongkhak bang cing liauluau vial uh ahi ve maw. A hat theithei in ah cing ahi ve. Ahi zongin ah thokik hi cih thu a theih tak ciangin ah galkapte nangawn lau in ling ci. Bang hang? Jesu itna pen lian lua mahmah ahih manin ah amau ngaihsutna, itna om lo le thuk ding hi mawk ahih ciangin nak lau lua hi lel ahi ve. Bang ci ding, kumpite in thuk ding maw, Pasian thuk ding maw? Bang hangin cing zo lo ci ding maw? Ahi zongin tua teng khempeuh hangin lau ling ahi zong Jesu in thuk bek lo, lausak bek hi. A itna a lak hi mawk ahi ve. Bangmah cih lo, khah khong it veve, amah a sihna a luanghawm a cingte nangawn pen lau ling ahi hang, Topa in ah amaute mawhna nangawn maisak veve hi. Tua pen sanggamte i nuntakna sungah Jesu a it a, Jesu a tel a, Jesu a nei mite adingin ah hih itna a lamdang sungah nang na lut a, kei ka lut leh, nang na san a, ken ka san leh, a lamdang mahmah itna in eite hong tuam ding a, Jesu a thawhkik tak ciangin ah a piandan kilamdangin vangliatna tawh leitungah vakin na a sep mah bangin nang zong Pasian vangliatna ngah ding cina. Kei zong Pasian vangliatna ngah in i nuntakna hong kilamdang dinga, thawhkikna in nang hong kilamdangsakin na nuntakna hong khel ding hi. Halleluiah. I nuntakna tua thawhkikna in hong khel zawh nai kei leh Jesu i muhzia le i pomzia pen i khel kul ding hi. Jesu na muhdan, ka muhdan, Jesu ka pomdan, na pomdan na khel ma ciangsiah ama i nuntak banginah kinungta thei lo dinga, ama hih banginah kikalsuan thei lo ding ahih manin tuni-inah Africa pana piangthakpa inah teel ding lam nih om henla, misi le mihing dot ding om leh mihing ka dong dinga, ama cih mah banginah ka pai ding a cih mah bangin eite mai-ah Pasian a kineih tampi tak na om a, Pasian bangin mite biak tampi tak na om a, tuate khempeuh si-in khat zong tho lo a, ahi zongin tuate thudong leitungah mi tampi tak om lai-inah, ahi zongin ei biakpa pen si-in nungta in thu kidong thei ahih maninah a nungta Pasian a biate hi hang. Halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian nungta in lam man hong hilh ding ahih maninah tunin tua pen itna lamdang a nei Pasian a bia hi hang. Thudot theih Pasian hi. Leitungah Hindute bangin Pasian pen a teng bangin a bia uh hi amau. Pasian hau cih tan hau uh hi. Na khempeuh Pasian ci-inah 98 kum banginah Tamil Nadu ah, Tamil a mentapa, kala menta khat pen amah mawtaw hawlhawl khat hi-inah, ahi zong mizawng mi gentheite pen nak huh lua mahmah ahih maninah Pasian khatin koih ziau inah bia uh hi. Menta Pasian suak hi mawk hi. Menta khat Pasian suak. Tua pen bangci mizawngte huh inah mi gentheite a huh man ahi ve. Tua pa hong si ding, thokik nawn lo ding, thu kidong thei nawn lo ding hi. India Pasian zahma a koih uh, minthang a sak mahmah uh, a nak minthansak mahmah uh Sai Babas. Sai Babas pen nakpi takin thupi sa uh inah Pasian hi, theih loh khat zong nei lo hi a ci uh hi. Bangzah takinah mite inah thupi sa hiam cihleh khatvei ci, England ah uantha nasem khat inah ama i document tampi tak, ama i laikung laidal a thupi mahmah, a zum nasep sungah laikung laidal ama ahi zongin zumvai ahi zongin a koihna singkuang khat a omna kithei loin mang hi ci hi ve. Mang dildel ahih man a cihna ding thei mahmah lo inah tua singkuang pen kuan kan thei ding hiam, kuan hong zonsak thei ding hiam ci-inah kan kawi, kan kawi, kan kawi, a tawpna tak cianginah a kankan leh khat inah na gen inah, lawm aw, na lungkham mahmahna pen hong zonsak thei ding Pasian om inah, tua Pasian pen India om inah, tua India om Pasian in pen va pai-in va dong lecin thei kha ding hi ci hi ci. Tua pa zong pai vingveng inah England pan India hong zong inah, India Pasian a kici Sai Babas koi lai om hiam ci-inah hong kan kawikawi inah a tawpna Bangalore hong mu hi. Sai Babas te pen amah Bangalore a om ahi ve. Hin Bangalore hong muh tak cianginah Sai Babas gei hong pai. Hong pai tak cianginah kongbiang hong lut phet inah Sai Babas inah ama i lungkhamna thei hi ci. Hong pai inah kongbiang hong tun tak ciang, ei, ka ta hong pai dih, hong pai dih o. Na lungkhamna pen nang England pan nong pai inah ka vantung mite in ka gei hong taden hong puak khin ta hi. Na lungkhamna ken thei ing. Hong pai in, hong huh dih hing. Amah zong va pai inah a mai-ah khukdin inah tua tak cianginah ka lungkhamna tua dan tua dan hi ci-in a gen ma-in hi zen ahi ve. Sai Baba in bang ci hiam cihleh, nang pen England ah uanthan khat hi inah nang i laikung laidal thupi teng khempeuh na koihna singkuang khat mang a omna kithei lo ci-inah na thu ka za a, tua teng khempeuh pen nang nong pai ma inah ka vantung mite in hong genin, tua singkuang pen ka vantung mite in ka gei-ah koihin, tu inah na zonzon singkuang pen hih hi lo hi hiam ci-inah a khut sungah ap hi ci. Tua uanthanpa in zong lamdang sa lua, a tawh lai inah a hon leh ama van mang khempeuh peuh vekpi-in na om hi ci mawk hi. Lamdang sa lua mahmah in ah, a mai-ah bia in ah, thupi sa in ah, nakpi takin lungdamna ko hi ci. Sai Baba ci. Hindute pasian khat hi. Mihing hi. 2004 maw, 2002 maw? Hi kei, sorry. 2012 maw, 11 maw khat ah Sai Baba ci hong nusia hi ve maw? Hi hong nusia hi in ah, a si ahi ve, pasian uh a si ahi ve. Ahi zongin tu ciang dong India te a biak pasian Sai Baba thokik in ah na sem cih kiza nai lo hi. Ahi zong eite biak Jesu si-in kibawlsia in a thawh zawh loh nading, a pusuah theih loh nading, hankong suangpi tawh kikhak cip ta leh vangliatna tawh thokik in nungta hi. Halleluiah! Halleluiah! I Pasian vanglian hi sanggamte. Mite pasian si thokik kei. Thu kidong thei mah, tampi tak gen thei. Na lamdang bawl uh hi. Hindute a pawi khawngah lamdang mahmah hi. Minen puai khawng bawl uh hi. Mei-am tung lam pai in ah siampite mei-am tungah al mahmah sa mahmah. Pi 8 a zai, pi 12 a zai dumto in ah, tua mei-am sa mahmah kikoih in kuang liahlian tua tungah a pasiante uh pai in ah a khe uh kang loin mei-am tung pai ziahziah uh hi. Thawl khawng hai ziahziah in ah, thawl khawng var ziahziah in bangmah ci lo hi. Na lamdang bawl ziahziah uh hi, mite pasian in zong. Ahi zongin ah eite biak Pasian in ah Israel mite a hotkhiat nadingin ah Egypt mite i na lamdang bawl theite in a bawl theih loh na lamdang a bawl Pasian en nei-in, na khempeuh tung vangliatna nei Pasian en nei-in, sihna ciangciang laltak a khut sungah koih-in, a ut le sisak, a ut le hingkiksak thei Pasian i biak manin ah i Pasian hoih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin sanggamte, tuni takin ah i nuntakna sungah itna lamdang Pasian eite in i biak khak manin i Pasian pen a thokik Pasian hi in ah, han sungah lumcip lo hi. Thokik ahih manin leitungah tua a thawhkikna pen mite in lamdang sa in ah, tuni ciang dong leitungah hih pen a kibuaipih penpen na hi hi. Topa Jesu kum 18 piahtana ci-in ah Bangalore sang ka kah laitakin ah laibu kigelh in ah, Topa Jesu pen kum 12 a phak a Jerusalem biakinn ah pai. Tua panin ah bang sem cih kithei nawn lo in ah, bang ci, kum 30 a phak tak ciangin ah Pasian nasem ding kipan. Lai Siangtho sungah tua gel hi in ah kum 18 ko om cih a kithei lo hi. Tua pen Bangalore ka om laitakin laibu khat hong kitho in ah, kum 18 piahtana ci-in Kawlte in zong tua mah pen bata pian in ah tua mah laibu khat in kitho hi. Tuate in bang gen hiam cih leh, Buddhist-te ngiat in ah tua kum 18 sung pen no, na Jesu Pasian un ah Nepal ah, Bhutan ah hong pai in ah ka phungzite gei uah pilna sin hi ci-in laibu tawh a thau a tha ding na khempeuh, a hanna khempeuh a tisa in suaksak in ah laibu hong bawl uh hi. Deih lua, lei nuam lua, lei zo lo ka hih ciangin a pat pan a tawpna dong sa cih tai ahi lo, laibu zuakna ah pai-in sim ngiatngiat in ah, tua pen lei zo lo ka hih ciangin ah a pat pan a tawpna dong tua laibu sai ah sim lel hi. Ka sim ciang ka lungsim sungah bang lawng mahmah hiam cih leh, hih Pasian pen midangte pasian bang hi leh hih zahtan kilangpan lo ding hi a ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Midangte biak pasian ziau dan hi leh Pasian langpan nading khat zong om lo hi ci na hi ve. Dena ka gen ahi, Saya Babas bang lel khat hi leh kuaman tua man laibu bawl lo ding, langpan kei lo ding ahi ve. Ahi hang eite biak Pasian pen nungta ahih cianga, nungta kei, tua ci kei, man kei ci-in ah a langpan dingin Satan hat mahmah na hi hi. Tua sungah bang gen hiam cih leh, kum 18 sung tawntung phungzite gei pilna sin in ah, siam a kisak mahmah tak ciangin ah, a len theih tak ciangin ah, amah zong, Israel gam a va ciah kikin, ahi zong tua siamnate hong bawl a, tui khawng lenggahzu hong suahsak a, tui tung khawng lam hong pai vial tak ciangin ah, ama mipi ahi Judah ten haza mahmah hi ci se ve amau. Nak hazat mahmah hi ciangin ah thah ding hong kithawi uh a, ahi zongin hong man uh in ah, hong mat tak ciangin hong sat gawp in ah, hong sat nim gawp in ah, Jesu nak sat lua ciangin sibup hi. Ahi zongin ah sibup ahih manin tua teng tawh amau si dan a hong koih leh amah thokik in ah, Israel gam a om mawk leng ni khat ni tak ciang kithat ding ahih ciang ci-in ah hong tai kik vingveng in Nepal hong tu kik a ci. Bhutan ah hong tu kik in ah, tua Bhutan ah Jesu teksih hi. Teksih hi ci-in ah, a sih ciang kivuina pen a hankuang tawh, a hankhuk tawh, a guh ding a sau pha mahmah, a sau guh sau deudau lim tawh, limtakin manzah in ah tua laibu sungah kikoih hi. I Pasian pen a man Pasian ahih man a langpan ding om se hi. Nang zong thuman na gen a, Pasian na upna teci na pan leh hong kilangpan ding hi. Thuhoih, thupha, Jesu i thu i gen tak ciangin ah Satan pen tui bang leh so in ah eite hong buak nuam, hong hal nuam in ah diang litlit pah hi. Tua pen ah Jesu pen Pasian hi lo in ah a biaktak lo khat hi lel leh pen a langpan ding leitungah khat zong om lo hi. Mi khempeuh hi mah ve aw, na lamdang bawl ve aw, ci huhu lel ding hi. Ahi zong Pasian Tapa ahih manin ah, Pasian ahih manin ah, sihna zo in thokik ahih man, mite nakpi takin langpan in ah, kankuan in ah, amah tua ci hi, tua ci hi, man lo hi, tua bang, tua bang mi hi ci-in ah nakpi takin ah a langpan theihna uh pen amah nungta ahih man hi. Itna nei ahih man hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, den a i Lai Siangtho simna hi, Isaiah 59, khatna le nihna bang ci hiam cih leh, a honkhia zo lo dingin Topa zawngkhal lo a, khua a za thei lo dingin a bil ngong lo hi. Ahi hangin note mawhnate in note le na Pasian uh kikhenna hong piangsak a, amah in note aw hong zak theih loh nading na khialhnate un amah maitang liah hi. Hong honkhia zo lo ding hi lo ahih manin, langpanna tawh mite i sat bawlsiatna thuakin sihna zah ciang dong langpanna hong thuaksak hi. Hong honkhia zo lo ding hi lo hi. Hong honkhia nuam leh bang ci? A kibawlsiat laitak bang ci? Thuk nuam hi leng ci ahi ve maw? Ka vantung mite sam in ah ci mawk ahi ve. Hihte hi un ci leng, ka vantung mite bel a laisai a thuang a thuangin, a teng a tengin hong paisuk in, hihte phial mang ni ci lel ahi ven. Thuk nuam hi leng ci ahi Pasian. Jesu in ken thuk nuam hi leng ci kilkel lian ahi ve. Bang hang a thuk nuam lo? Nang le kei hong it man hi, sanggamte. Halleluiah. Hong it man hi. Va thuk hi leh pen bang ci? Itna hi lo in ah tualgal piangin itna tua lai om lo ding hi. Ahi zongin ah pau lo phun loin thuk lo ahih manin ah hong hon lah ding hi lo hi Pasian in ah. Hong hon zo lo ding, a bil ngong lo, a khutte zo lo. Pasian tawh hong kikhensak lo lo dingin ah hong hon zo lo ding ahih manin ah thuk lo na hi hi. Tua bek tham lo in bang ci? Den a i Lai Siangtho simna hi, Mate sungah bang ci? 28:6-na, amah hih lai-ah om nawn lo hi, amah thokik zo hi. Amah thokik zo. Daihawhte in zong Pasian hi, aman sihna pan ka thokik ding hi, ni thum ni-in ka thokik ding hi, ci-a gengen zazai liang ahi ve maw. Jesu in gengen, kei pen note omna dia bawlkhol ding ka va pai ding a, ahi zong kei pen ka si ding a, ahi zong ah ni thum khit ciang thokik ning, ahi zong gengen thapai ahi ve. Ahi zong a, a sih taktak ciang a, Pasian hi kenteh ci hi ding ven. Nupite va hawh ta dihdih lai zang. Nupite hong zia mah hau. A tuamtuam mah thei mah tawh ei na. Dai va hawh ta dihdih lai zang. Thokik ning ci-a gengen napi-in thokik kenteh ci-in ah a luang zut nading bang va tawi kei liang mah tawh ei na. A liam mate va puahsak sawm hi liang ahi ve. Thokik kenteh ci mawk ahi ve. Ahi hang Jesu in a gen bang lian a ni thum ni tuni a thokik hi mawk ahi ve. Thokik ahih manin ah a ni thum ni a thokik in ah nupite mah in ah hong mu masa, hong tel masa, nungzuite in thei. Emmaus lampi tunga pai nungzuite in zong tonpih in ah telpak khol lo. Inn dei tungnunga a bu nungzuite kei kilak. Tua sung pan Thomas om pak lo ahih ciang um nuam lo lai sawnsawn. Thomas a bang kha khawng i om kha hiam, lungsim khauh. Ka mit tektek tawh mu in, ka khut tektek tawh ama liammate ka lawn loin ci piat puat se mah tawh in ah, ka tua cih loin cih pen Topan deih lo hi. Amen. Kei ka tua cih phot loin, ken ka cep phot loin, ken ka theih phot loin na cih ciah ka cih cih leh zekai ding hi hang. Topa Jesu hehsak kha ding hi hang. Topa Jesu in bang ci? Thomas aw, nang na muh tektek ciah um pan ning na cih mawk pen a mu het lo a umte i a thupit zia, a mu het lo a umte in thupha ngah ding zia ci dildil mawk hi mah tawh. I muh tektek sawm masak leh, i ngah tektek sawm masak leh hong piang lo ding ahih manin tuni-in sanggamte, i nuntakna sungah Jesu in ah itna lamdang hong piak ahi a masa penpen mawhnei khempeuh adingin itna hong pia in, a nihna a muang ngam lo, a um ngam lo, thupi a sa lote adingin itna hong pia in, a thumna ah lei le na khempeuh, leitung na khempeuh, misite tung nangawnah hih leitung na khempeuhte tung itna lakin ah Mate lian 27, 52 pan 53 na sim leu cin, a thawhkik laitakin ah mi siangtho honpi tak thawhpih kik hi ci mawk ahi ve. Misi tampi tak tho in ah khua sungah a vak ziahziah lam mite in mu hi ci mawk ahi ve. Mate 27, tua sung bek lianah Lungdamna Gospel sungah tua thu kigen hi. A dang a kigen nawn lo. Mate in limtaka na gen ahi ve. Tua ahih manin ah amah um mite a site nangawn phongkhia, leitungah zin lingsak, suangtumte kihongkhiasak, amah cingte lingsak, vantung mite na semsak, tangkosak, tua bek tham lo in bang ci? Amah a mu mite gei bang ci? Jesu in ah a nungzuite gei ah bang ci? Kongcingte ahi zong, vantung mi ahi zong ah bang ci? Note nawhsa takin tai unla ci mawk ahi ve. Va pai hiathiat un zong ci bek kei ei. Jackie Chan ka en ngei ten, tua a gawng sian, the rush hour mah tawh ina, the rush hour cih pen tua tawh kibang lian ding ahi ve. Kinawhsep lua mahmah mah tawh ina, tai unla va gen un, amah thokik hi ci mawk ahi ve. Mite in thei, tua ni lian mah in ah mission kipan in ah, tua ni lian mah in ah leitung in ah Jesu thokik ci-a mite kikup litlitna a piangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah leitung in ah Jesu hoihna tangkokhia hi. Misite in ah Jesu hoihna tangkokhia hi. I nuntakna sungah en itna lamdang tawh kisai in ah bang tangko ding i nei hiam? Bang gen ding en i nei hiam? Hih thawhkikna pen Billy Graham cih mah bangin ah thu um mite i let, i upna laigil, gilpi hi in ah, hih upna laigil pen thawhkik bekbek i up manin biakna dangte tawh a kibang lo i hi hi. Biakna dangte in zong a pasiante um uh hi. Ahi zong thawhkikna um lo uh ahih man, nei lo uh ahih man, biakna dangte tawh kibang lo in ah, ei a pen thu um mi Khristian ci-a i kisaptuam vilvelna pen hih thawhkikna ahih manin ah, itna laigil taktak tawh hong it in ah hong tan tua Jesu in ah i vekpi in hong it in, hong it man sin tu zingsang in ah thokik in eite itna hong lak ahih manin ah, tua Jesu in ah minthanna le pahtawina ngah tawntung ta hen. I genna uh i sunsun Topan thupha hong piaksak hen la, a za a ngai mite tungah Topan kiphungvuh thakna ahi zongin a hoih lo khat le nih om leh Topan mawhmaina hong pia hen. Lungdam ing ei. Nakpi tak lungdam hang, Sia Mang tungtawn in ah itna lamdang mah tawh kicing takin ah, kiningcing takin ah hong pulaknate ei mimal kim a ding thupha ngiat ding in ah a thakin Topan thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah khasim i kaltawpna i don zel ahi mah tawh. media sum ding maw taw, tua sum donna hi ding a, upaten, khangnoten donsak hen la, upa Kaplan neihsak hen la, thungetna apna neihsak hen la, tua khit ciangin ah i hunte man lamah manaw in ah siapa in ah hun a tawp dong lak dingin ah siapa hun a pia hi hang. Sum apna nei ni. Halleluiah, vanglian Pasian, tuni-in ah nangma thawhkik ni siangthote nangman nuamtakin nong zangsak a Topa, ka hun ka vaite uh Topa nangman kalsuanpih in, tu hun ciang nong gualzawhpih man Topa lungdam ung. Tu laitakin na mainuah dingin Topa, media a dingin Topa sumte kaikhawm ding ka kipat laitak un nangman mimal kim tua thupha hong pia inla, hih sumte in Topa na minthangsak in leitung bup ah, aw, nangma hoihna, na vangliatnate muh theih le Topa et theih in a suah theih nangin, na minthanna a suah nangin nangman nong zatsak ding uh cin, na khut siangtho sungah ka Topa Jesu min suang kong ap uh kong biak Pa Pasian. Lungdam hang ei, tuni-in ah itna lamdang tuni-in ah kicing takin zak manin ah, tua itna lamdang in na nuntakna hong luah ngiat ta hen. Den ciangin ah kikhop i man ciangin tuni-a tui kiphum ahi Lianpu in ah ei teng i vekpi in ah, a lim mahmah hong vak ding hi. Ei. Man bang ci hiam cih leh, tui kiphum theih nading pen Kawlpi ah om hi, Malaysia zong om hi, Poland ah zong om hi. Hih takah ka kiphum ngiat nop man hi ci ahi ve. ZBCM Tulsa kiphum nuam ngiat ka hi ci mawk hi. Piang Bawi in zong khualamah hong kicici mah ve, ka lawmte hong kiphum in ah, a kiphum nitak vua amau ai ziahziah uh hi ci. Kei tua pen ut vet lo in ah, hih takah ZBCM Tulsa mah kiphum nuam ngiat ing ci leuleu. Na sia lua hi maw kai ve, teci pante uh maw. Kimnu bang zong, nunglamah ut pian, ahi-a ut lo kik. Tun bangbang hileh ut hi ngiat, lawp ngiat. Teci bel pang ngam lian nai keng, mi mai-ah maw, ahi hang hong pangsak ken, ahi hang tun hong pang ning cin, zan a la ko teng thum mai-ah teci pang ziahziah maw. Inah nakpi takin ah a lungsim uh lawng. Mataw Pasian ompih kalsuan peuhmah nakpi tak lungdam hi ci zong pulak nuam hang. Guai, music tum siamte, praise and worship teng pai unla, la sa ziahziah ding hi hang. Nungta ahih man mah ci ding hi hang mataw. Bang dinga music tum siamte ci se ka hiam cih leh, ding kawm ni guai. Amau vala siam kuamah kiom nai lo hi. I naupang teng siam ta ding uh hi. Tun sin ciauciau ta uh hi. I tate sinsak ding hi hang. A na lo ding hi hang. Leuleu maw tua zong. Piano uk ding, drum tum nuam ding, bass tum ding, keyboard tum ding. I tate pen i pattah kul ding hi. Bang hiam cih leh, hih teng pen hong om den kei mawk leu ci mawk leng lah i lungkham peuhmah ven cin mataw. Ahi zongin ah Pasian thupha hong piaksak dinga khangno, hih takah hong ding meimai teng pen music siam mahmah, la siam mahmah, Pasian a dia kizang, leitung bup a lok ding mite vive ahih manin ah, tua tenah sin theih bangmah hong sin tek ding uh hi ci zong tuni-in ah i lunggulh napi hi. Tua manin ah nungta ahih man tua mah sa in ah, sak khit ciang ken thungetna hong nei in ah i hunte a mansak ding hi hang. Pasian in a Tapa Hunte khempeuh nuamtak nong zawhpih man lungdam na min kong phat uh hi. Topa, tuni na min tawh ka sakhiat uh late uh ahi zongin, a kigenkhia na thu na late ahi zongin, Pa Pasian, piakkhiatna tawh nangmah biakna ahi zongin, tuni ka hihna khempeuhte uh minthanna vangliatna nangman tang ta in. Na tate adingin Topa Pasian, tunin ka zak uh thu om mah bangin itna lamdang tawh Topa nungta in. Tua itna in kote hong ban a, kote nungta ka hih manun nangma kiangah tua itna tawh hong kalsuanin, nangmah tawh lungdam taka kimukhawm a, Topa Pasian, nisim ka nuntakna uh ah tua na itna mah in kote hong kalsuanpih a, nang a dia nungta ngiat Topa hong piangsak ta in. Lungdam ung Topa, tuni-in Jesu a thawhkikna in ka nuntakna uh ah khatvei Topa khuam ban hong kipsak inla, hong khosak inla, ka nuntakna uh man nei ding khatvei thupha hong pia lai ta in. Tunin Topa, Lianpu tung panin nek le dawnte zang ding kithawi ung Topa, thupha hong piaksak inla, pawlpi it mahmah in ah, nangmah hong it mahmahna tawh hong pia ahih manin Topa, tuni-in tua itna in ama sungah nungta bek tham loin, kote khat le khat ka ki-itna uh hong kipsak, hong khosak an le tuite hi ta hen. Tua itna in Topa Pasian, nang a dingin ah nungta in, nang a dingin pawlpi a dingin ah nungta, mimal kim ka pian nading dong un ah an le tuite hong piangsak ta in. Lungdam ung Topa, nangma hoihna tawh tuni nuamtak nong zawhpih mah bangin kal khat sung tawntung kem a, mai Nipi ni takciang na hoihna khatvei pulak kik ding thupha nong piak kik ding, nong zawhpihsa tungah lungdam kong, Jesu min tawh thungen kiap ung Pa Pasian aw. Amen.